Kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja merujuk kepada situasi di mana remaja perempuan hamil tanpa ikatan perkawinan yang sah. Keadaan ini biasanya berlaku disebabkan oleh beberapa faktor, termasuk kekurangan pendidikan seksual yang mencukupi, pengaruh rakan sebaya, pergaulan bebas, dan akses mudah kepada media yang mempromosikan hubungan seksual tanpa tanggung jawab. Kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja seringkali membawa kepada pelbagai masalah sosial, psikologi, dan ekonomi. Bukan sahaja kepada remaja yang terlibat, tetapi juga kepada keluarga dan masyarakat secara keseluruhannya. Apakah faktor yang menyebabkan berlakunya kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja? Antara faktor-faktor penyebab, yang pertama ialah kurangnya pendidikan seksual. Banyak remaja yang tidak mendapat pendidikan seksual yang memadai, baik dari sekolah maupun orang tua. Hal ini mengakibatkan kurangnya pengetahuan tentang kontrasepsi dan kesehatan reproduksi. Yang kedua, pengaruh pergaulan dan media. Tekanan dari rakan sebaya dan pengaruh media sosial atau media massa dapat mendorong remaja untuk terlibat dalam aktiviti seksual sebelum menikah. Yang ketiga, keterbatasan akses ke kontrasepsi. Remaja seringkali tidak memiliki akses yang mudah dan aman ke alat kontrasepsi, baik kerana faktor ekonomi, stigma sosial, atau kurangnya layanan kesehatan yang ramah remaja. Yang keempat, lingkungan keluarga. Faktor-faktor seperti kurangnya pengawasan orang tua, komunikasi yang buruk antara anak dan orang tua, serta ketidakstabilan keluarga dapat meningkatkan risiko kehamilan di luar nikah. Seterusnya ialah apakah kesan kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja? Kesan kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja yang pertama ialah kesan sosial. Remaja yang hamil luar nikah sering menghadapi stigma sosial dan diskriminasi daripada masyarakat. Mereka mungkin mengalami penurunan sokongan sosial dan perubahan dalam hubungan interpersonal. Yang kedua adalah kesan ekonomi. Kehamilan remaja sering mengakibatkan pengurangan peluang pendidikan dan pekerjaan, yang seterusnya memberi kesan kepada pendapatan masa depan dan kestabilan ekonomi mereka. Yang ketiga pula adalah kesan kesehatan. Remaja yang hamil berisiko lebih tinggi untuk mengalami komplikasi kesihatan semasa mengandung dan bersalin. Bayi yang dilahirkan juga berisiko lebih tinggi untuk mengalami masalah kesihatan. Dan yang keempat, kesan psikologi. Kehamilan di luar nikah boleh menyebabkan tekanan emosi yang ketara bagi remaja, termasuk kebimbangan, kemurungan, dan rasa malu. Kemudian, apakah pula usaha untuk mencegah kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja? Antara usahanya, yang pertama, pendidikan seksual yang komprehensif. Menginteraksikan pendidikan seksual yang komprehensif dalam kurikulum sekolah boleh membantu remaja memahami kepentingan kesihatan reproduktif dan kontraseptif. Yang kedua, akses kepada perkhidmatan kesihatan yang reproduktif. Meningkatkan akses remaja ke layanan kesihatan reproduktif yang ramah, termasuk kontrasepsi dan konseling, sangat penting untuk mencegah kehamilan di luar nikah. Yang ketiga, pemerkasaan belia. Program yang memberdayakan remaja melalui pendidikan, keterampilan hidup, dan sokongan sosial dapat membantu remaja membuat keputusan yang lebih baik yang berkaitan kehidupan seksual dan reproduksi. Yang keempat, komunikasi antara keluarga. Komunikasi antara keluarga mendorong komunikasi terbuka antara orang tua dan anak mengenai topik-topik yang berkaitan seksual dan kesehatan reproduksi, dapat membantu mengurangi risiko kehamilan di luar nikah. Dalam konteks Malaysia, akta yang boleh digunapakai bagi mengendalikan kes kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja adalah Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017, Akta 792, Undang-Undang Malaysia 2017, Bahagian
IV Section 14 dalam Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap kanak-kanak 2017. Akta 792 menjelaskan bahawa perbuatan menyentuh seseorang kanak-kanak pada bahagian badan dengan menggunakan objek-objek tertentu atau menggunakan bahagian badan pelaku boleh disabit hukuman penjara tidak melebihi 20 tahun serta dikenakan hukuman sebat Undang-Undang Malaysia 2017. Justru itu, pelaku yang menghamilkan seorang remaja yang masih berumur di bawah 18 tahun boleh diambil tindakan undang-undang atas kesalahan seksual dalam kurungan Undang-Undang Malaysia 2017.